¿Sabías que los koalas duermen hasta 22 horas al día? Estos adorables marsupiales tienen un metabolismo muy lento, lo que significa que necesitan dormir muchísimo para poder procesar la comida que comen. Su dieta está basada casi exclusivamente en hojas de eucalipto, que son difíciles de digerir y tienen muy poca energía. Así que, para ahorrar energía, duermen la mayor parte del día. Una siesta de 22 horas es el verdadero estilo de vida de un koala.